40 tahun, 60 tahun, nggak ada. Hidup itu cuma 3 hari. Kemarin, sekarang, sama besok. Dan kemarin harus kita lupain, karena itu adalah sebuah proses, juga ada pembelajaran juga. Sekarang kita harus bisa lebih baik dari hari kemarin dan harus bisa mencapai yang belum kita bisa. Dan besok itu kita nggak tahu. Cuma kita bisa berharap hari esok itu semua impian kita yang hari yang sekarang bisa terwujud. Likey